Pa motibu ku nos di AFW stima hende i nos ta bringa pa hende bai dilanti. I mi ta mira kon nos mes, hopi bia nos ta bisa hendenan djafó ta stroba nos, pero mi ta mirando na e kompania Contour Global kon nos mes hendenan ta mata nos mes. Kiko ta pasa? Contour Global ta un kompania ku e ta aseptá vakbond. E vakbond ku ta representá e trahadónan promé nan, e trahadónan a bini serka nos i nan a bisa nos ku nan ta paga kontribushon, nan no ta haña ya rekening mira. So mesun kompania ei, mesun vakbond ei ta representá e nan si ta na web tambe i tambe na e supermerkado Warehouse. Anto e trahadónan ei ta bisa ku nan ta paga nan kontribushon, ora nan pidi relato finansiero nan no ta haña mira, nan no sa kiko ta pasa ku nan sèn, nan derechonan no ta wòrdu sirbí, pero si nan ta mira ku esun ku ta representá nan ta haña bevordering, ta bai den staf, kosnan ei. Anto esei ta un di e motibunan ku nan a aserká nos i nos di nos ta bai guera pasobra nos si ke mira hende bai dilanti i nan prosperá. E logronan di AFBB ta konosí pa unu i tur. E último sa mes por a mira kon nos a firma e cao di Cargill, ku ta e mihó cao ku tin awor aki, i nos ke pa hende realmente bai dilanti. Awor ta straña nos ku ora nan aserká nos ku nos tin mayoria di trahadó pagando kontribushon i miembro i kada unu tin un di karchinan di miembresia asina aki, Karchinan ku nan ta haña kòrting ke men nos ta sòru pa tin tur trahadó adelante asta ki kòrting ei bo ta sòru mas sèn den bo saku. Anto ta insólito ku awor ku nos tin mayoria direpente e mayoria ei no ta wòrdu aseptá einan. Ke men di ta bon pa e trahadónan kuminsá pensa ku mester tin un motibu ku pakiko nan no ke pa nos drenta ayanan. E ora ei a bini ku un kampaña manera di intimidashon i di miedu. Nan a traha un app group, anto e app group ei bo tin ku vota pa e dokumento ku nan a traha aki, pasobra nos ta haña tur kos. E dokumento aki ta e dokumento ku nan a traha. E ta Manual di Empleado di Contour Global, esaki. Anto e manual aki nan ta pretende ku e ta mihó ku un cao. Anto eri bo tin ku vota sea bo ke AFBB drenta of ta acepta e manual aki. Awor laga mi splica un cos. Esey ta manipulacion total. Pasobra e manual aki y nos ta hendenan cu ta ora nos papia, nos ta papia documenta, anto nos no ta acepta manipulacion di trado. Mirando e wega shushinan cu ta hungando, esaki mi a lubida di bis'e, mañana mainta E mediadó mes ta na Boneiru. Pasobra kosnan ku a pasa pa yega na e dia di mañan ta insólito. Ku e meneer mes ta na Boneiru mañan pa e mes ta durante henter e proseso di e referèndum. Pasobra e kosnan ku ta pasando aki ta nunka bisto den e área sindikal di Boneiru.